Беҙҙең марафон дауам итә һәм дә бөгөнгө беҙҙең темабыҙ ул туғандар, туғанлыҡ ептәрен нығытыу, туғанлыҡ бәйләнештәрен нығытыу. Беҙҙең динебеҙ, Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә Ҡуръанда беҙҙе үҙебеҙҙең яҡындарыбыҙға, туғандарыбыҙға яҡшы мөнәсәбәттә булырға һәм дә улар менән туғанлыҡ ептәрен өҙмәҫкә һәм нығытырға саҡыра. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләмдең һүҙҙәре шунда еткерелә: кем дә кем Аллаһҡа һәм дә ҡиәмәт көнөнә ышана, туғанлыҡ ептәрен нығытһын, туғанлыҡ ептәрен өҙмәһен тип әйтә. Яғни был изге Рамаҙан айы беҙгә форсат булып тора үҙебеҙҙең яҡындарыбыҙ менән үҙебеҙҙең бәйләнештәребеҙҙе нығытырға, туғандарыбыҙға шылтыратып, уларға ифтарҙарға, ҡунаҡтарға барып бәйләнеште нығытырға. Был беҙгә Аллаһтың алдында ҙур сауаптарға ирешергә була. Яғни беҙ бит инде Рамаҙан айын форсат булараҡ ҡабул итәбеҙ. Яғни ғәфү ителеүгә, садақалар аша, изгелектәр аша, Ҡуръан аша, ураҙалар аша, таравихтар аша һәм дә туғанлыҡ ептәрен, бәйләнештәрен нығытыу ҙур сауаптарға эйә. Шуға күрә әйҙәгеҙ беҙҙең ошо марафонда дуҫтарыбыҙға, алыҫ туғандарыбыҙға, яҡындарыбыҙға шылтыратып, уларға ҡунаҡҡа барып күрешеп, туғанлыҡ ептәрен нығытайыҡ. Әгәр ҙә кемдер үҙенең яҡыны менән, бер туған апаһы, һеңлеһе, ҡустыһы, ағаһы менән бәйләнеште туҡтатҡан икән, был һеҙгә форсат булып тора изге Рамаҙан айында Аллаһ ризалығы өсөн бәйләнеште нығытырға һәм дә шылтыратып булһа ла: ҡәрҙәшем, дуҫым, туғаным, әйҙәгеҙ аралашайыҡ, бергә булайыҡ, байрам менән ҡотлап, ошо изге Рамаҙан айын яҡшы итеп үткәрәйек. Әссәләму алейкум ва рахматуллах.